Тырку къэралыгъуэм къикӏа КАФФЕД зэгухьэныгъэм и лӏыкӏуэхэр иджыблагъэ щыӏащ ди республикэм. Ахэр хэгъуэгу ӏэтащхьэм къыбгъэдэкӏыу къригъэблэгъащ республикэм и Правительствэм и Председатель Аргун Мурат. Иужькӏэ Правительствэм и унэм щекӏуэкӏащ Кавказ Федерацэм и унафэщӏыщӏэ Улучай Юнал, Къэрэшей-Шэрджэсым и Правительствэмрэ ӏэтащхьэм и Администрацэмрэ я унафэщӏ Уэз Мурат, хамэ къэрал ӏуэхухэмкӏэ Урысейм и лӏыкӏуэу Минводы къалэм щыӏэ Нюпэ Сергей сымэ. Хэгъуэгум и Правительствэмрэ Парламентым и депутатхэмрэ зыхэта зэӏущӏэ. Абдеж Кавказ Федерацэм и лӏыкӏуэхэр хагъэгъуэзащ ди республикэм промышленностымкӏэ, мэкъумэшымкӏэ, туризмэмкӏэ, щӏэнхабзэмкӏэ, щӏэныгъэмкӏэ, нэгъуэщӏхэмкӏэ ехъулӏэныгъэу яӏэм. Апхуэдэу иджыри къытеувыӏахэщ хамэ къэралхэмрэ Урысеймрэ щыпсэу кавказ лъэпкъхэм я зэпыщӏэныгъэр зэрагъэбыдэн хуейм, бзэр хъумэным, щӏалэгъуалэр зэрыгъэлъэгъуэным сыт щыгъуи зэрытелэжьапхъэр. Адэкӏэ КАФФЕД-м и лӏыкӏуэхэр щыӏащ ДАХ-м и япэ президент Къалмыкъ Юрэ и фэеплъ сыным. Хэгъэрейхэм я гъусэу удз гъэгъахэр тралъхьащ хэхэс адыгэхэмрэ хэкум щыпсэухэмрэ я зэпыщӏэныгъэр япэу зыгъэбыда ди лъэпкъэгъум папщӏэ ягъэува мывэм. Лӏыхъужьхэм я аллееми екӏуэлӏащ КАФФЕД-м и лӏыкӏуэ гупыр. Хэкӏуэдахэм я фэеплъыр хэгъэрей бэдаущ организацэхэм щыщхэм я гъусэу ягъэлъэпӏащ сын къэс чэзууэ екӏуалӏэурэ. Дэтхэнэ хэгъуэгури мамыру зэрыпсэупхъэри, абы хэти зэрыхущӏэкъури къыжаӏащ Тыркум къикӏа хьэщӏэхэм. Tarihe geçecek başarılar ve vatan savunmasında hayatını kaybedenleri minnetle anıyoruz. Тхыдэм хыхьауэ лӏыгъэшхуэ зыгъэлъэгъуахэр, я Родинэр яхъумэн щхьэ лӏыгъэшхуэр хэзылъхьахэр гуапагъэкӏэ нобэ дигу къокӏыж. Зэгъусагъэкӏэ, къуэшыгъэкӏэ дыздэпсэуну Тхьэм солъэӏу. Илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ хамэ къэралым щыӏэ Кавказ Федерацэмрэ Дунейпсо Адыгэ Хасэмрэ зыхуэлажьэр дяпэкӏэ я мурадхэр зы ящӏынращ, къыжеӏэ КАФФЕД ассоциацэм и тхьэмадэм. Ziyaretimizin amacı diaspora ile anavatanın işbirliğinin kültürel ve ekonomik işbirliğini arttırmak. Ди къыщӏэкӏуам и мыхьэнэр япэ дыдэ диаспорэмрэ и хэкужьымрэ я кум дэлъ культурымрэ экономическэ ӏуэхухэмрэ нэхъ бэгъуэну, нэхъ япэ идгъэщыну аращ дызытелэжьыхьыну ди мурадыр. Ana vatanda yaşayan ve diasporada yaşayan kardeş halkların birbirine kucaklaşmasına bir köprü olmak istiyoruz. Ди Родинэм ис адрей лъэпкъхэмрэ ди лъэпкъымрэ и зэкъуэшыныгъэм дэри ди ӏэмал хэтлъхьэн тфӏэфӏщ. Тырку къэралыгъуэм къикӏа ди лъэпкъэгъухэр адэкӏэ ирашалӏэ Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм я фэеплъ сыну Черкесск къалэм дэтым. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и вице-президент Аслъэн Алий хэзыгъэгъуазэ псалъэр къыжеӏэ фэеплъ сыным ехьэлӏауэ. Мис нобэ удз гъэгъа дгъэтӏылъыну мыбы дыкъекӏуэлӏа, иджыри зэ къэтцӏыхужыну дэ ди тхыдэр. Ар зэи тщыгъупщэкъым, ауэ нобэ допсэу ди щхьэ мыгъэзауэ, япэкӏэ дыплъу, нэхъыфӏу дызэрыпсэунум дытелэжьыхьу. Дэ нобэ ди хабзэ, ди адыгэбзэ, ди культурэр нэхъыфӏ зэрытщӏынур, мис абы дыпылъ. Дэ дызэкӏэлъокӏуэ, Дунейпсо Хасэм псори дызэхешэри, ӏуэху дахэ зэдэтщӏыну. Фыщыхуейм и дей фи хэкужьщи фыкъеблагъэу, дызэкӏэлъыкӏуэу, фӏыкӏэ, хъеркӏэ Тхьэм дызэхигъыхьэ. Иужькӏэ лъэпкъым щыщу зи щхьэ зыгъэтӏылъахэм папщӏэ удз гъэгъахэр тралъхьэ адыгэ лъэпкъ ӏуэхум хуэлажьэ бэдаущ ӏуэхузехьэ гупым щыщхэм. Ахэр тхыдэ гукъэкӏыж зэхуэмыдэхэмкӏэ зохъуэжри, фэеплъ сурэтхэри зэтрах. Урысейм и Ищхъэрэ, Ипщэ федеральнэ хэгъуэгухэм я социально-экономическэ, щӏэнхабзэ зэпыщӏэныгъэхэр даӏыгъын, ар гъэбыдэн хьисэпкӏэ зэӏущӏа гупым хуагъэхьэзыра программэ убгъуам адэкӏэ щыпещэ РИПКРО-м и хэщӏапӏэм. Мыбдеж щокӏуэкӏ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и япэ президент Къалмыкъ Юрэ и илъэс бгъущӏым траухуа щӏэныгъэ конференцыр. Гъуэгугъэлъагъуэ вагъуэ, цӏыхугъэмрэ гуащӏэмрэ ухуэзышэ. Аращ и фӏэщыгъэцӏэр нобэрей къэралыбэ конференцым. Ди зэхыхьэм и мыхьэнэ, и къалэн нэхъыщхьэр, адыгэ лъэпкъым къыхэкӏа къэрал ӏуэхущӏакӏуэм, бэдаущ лэжьакӏуэм, егъэджакӏуэм, Щӏэныгъэлӏ къызэрымыкӏуэм и фэеплъыр, и щӏэин лъапӏэр хъумэнымрэ Къалмыкъ Юрэ Хьэмзэт и къуэм и къекӏуэкӏыкӏар зыхунэсар щӏэблэхэм яӏэщӏэтлъхьэнымрэщ. Псоми зэрыфцӏыхущи, ди адыгэ лъэпкъыр икъухьауэ мы дунейм щопсэу, къэрал тхущӏым мэпсэу. И къапщтэмэ, ди адыгэхэр етӏуанэу бжыгъэкӏэ диаспорэм урыс лъэпкъым иужь етӏуанэу адыгэхэра кӏуэр бжыгъэкӏэ. Иджы мис мы КАФФЕД-р Дунейпсо Адыгэ Хасэр къызэрыхъурэ дунейм къызэрытехьэрэ КАФФЕД-р и япэ махуэм щыщӏэдзауэ хэт Дунейпсо Адыгэ Хасэм ӏуэху зэдыдощӏэ, дызэдолажьэ, дызэкӏэлъокӏуэ. Мис мы щӏэуэ хахар Юнал я пашэу. Мис мы гуп къэкӏуахэм сахъуэхъуну сыхуей, мыхэм лъэпкъым пщӏэ къыхуащӏу, мис мы гупыр къыхаха, къыщыгугъыу лъэпкъ ӏуэхур ягъэкӏуэтэну, ди бзэ, ди хабзэ, ди щӏэнхабзэр яхъумэну, мис апхуэдэу къыщыгугъыу мы гупыр хахащи, Тхьэм я мурадхэр къадигъэхъу, къаригъэхъулӏэ. Мис я лэжьыгъэри щӏадза, псори зэрагъэцӏыхуну, зэдэлэжьэну, мурадыфӏхэр яӏэу, гу къабзэкӏэ мис мыпхуэдэу ди къуэшхэр тлъагъуну, дадэлэжьэну жари къэкӏуащи, Тхьэм къывдигъэхъу а фи мурадхэр. Ди къуэш къэкӏуахэм яжесӏэнур Тхьэ фигъэпсэу мыпхуэдэ ӏуэху къефхьэжьэу фыкъызэрыкӏуар. Къэрэшей-Шэрджэсым ди гуапэ фыдгъэхьэщӏэну дэ ди гупсысэр ара мыпхуэдэу дызэкӏэлъыкӏуэу, ди къэралхэр нэхъ гъунэгъу зэхуэтщӏу, ди цӏыхухэр нэхъ гъунэгъу зэхуэтщӏу апхуэдэ лэжьыгъэр едгъэкӏуэкӏмэ, абы нэхъ лэжьыгъэфӏ дэ мы гъащӏэм тхуэгъэзэщӏэнкъым. Абы яужь дивгъэт, абы щхьэкӏэ къэдвгъэгупсыс ди ӏэмалхэр зэхэдвгъалъхьи, ӏуэхур абыкӏэ едвгъэгъэкӏуэкӏыр. Адэкӏэ мис мы залым щӏэсхэр сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ бзэм епхащ нэхъыбапӏэри. Тхьэ фигъэпсэу ди бзэр зэрызефхьэр, ди бзэр вгъэбагъуэ, девгъэгупсыс, абы ӏэмалу диӏэр мы ди щӏалэгъуалэм бзэр яӏэщӏэмыхуу, ди щӏалэгъуалэм бзэр яӏурылъу, адэкӏэ адрей щӏалэгъуэхэм ди бзэр зэретхьыным. Хэгъуэгу щӏэныгъэлӏхэм я къэпсэлъэныгъэхэм кууэ и гугъу ящӏ лъэпкъ зэхущытыкӏэхэр гъэбыдэным сыт щыгъуи телэжьа хамэ къэралым щыӏэ адыгэхэмрэ хэкум щыпсэухэмрэ я зэпыщӏэныгъэр къэзыгъэщӏэрэщӏэжа лъэпкъылӏ Къалмыкъ Юрэ. Kalmık Yura'nın 90. Doğum gününde yaptığınız etkinliğe katılmaktan da onur duyuyoruz. Къалмыкъ Юрэ къыщалъхуа махуэм теухуауэ евгъэкӏуэкӏ программэм дыкъызэрыхыхьари ӏейуэ ди гуапэщ. Bizim bütün programımızı Dünya Çerkez Birliği düzenliyor. Мы едгъэкӏуэкӏ программэр, мы хэкум дыкъыщыкӏуа программэр ДАХ-м и гъусэу, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гъусэу идогъэкӏуэкӏ, ахэр ахэм я программкӏэ дыкъэкӏуащ. Kalmık Yura bildiğiniz gibi Dünya Çerkez Birliği'nin kurucu genel başkanı. Зэрыфщӏэщи, Къалмыкъ Юрэи мы ДАХ-р япэ дыдэ зыухуа, япэ дыдэ и президенту тета, и тхьэмадэу тетаращ. Geçmişi olmayanın geleceği olmaz. Блэкӏа зимыӏэм къэкӏуэныгъэ иӏэнукъым. Geçmişimize saygı duymalıyız. Ди блэкӏам щӏыхь хуэтщӏын хуейщ. Къалмыкъ Юрэ и гъащӏэм къэгъэшыпӏэ куэд иӏащ. Езыми итхыжауэ щытащ апхуэдэ тхылъ. Повороты судьбы жэуэ езым и дуней тетыкӏа къекӏуэкӏыкӏам теухуауэ. Иджы ауэ а псоми а къэгъэшыпӏэхэм лъабжьэ яхуэхъуар, гъащӏэм дэнкӏэ зимыгъэшами зытемыкӏар Юрэ Ленинград, япэм Ленинград и цӏэу щыта, иджыпсту Санкт-Петербург университетым щеджа лъэхъэнэм игъуэта щӏэныгъэмрэ абдей нэӏуасэ къыхуэхъуу щӏэныгъэ гъуэгум тезыгъэувахэмрэщ. Си гур къогуфӏыкӏыр, ди шыпхъуу, ди къуэшхуу Тыркум къикӏахэр ди ӏуэхум зэрыхэлэжьыхьым щхьэкӏэ. Сэ еджапӏэм солажьэри, хэхэс литературэ жыуэ ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм, адыгэхэу нэгъуэщӏ къэралхэм щыпсэухэм я тхыгъэхэм доджэри, къыхощыр мыбдехэм деж фи хэкумкӏэ фыкъызэреплъэкӏыр, хэкужьымкӏэ, ӏуащхьэмахуэ фи плъапӏэу зэрыщытыр, фи хэкупсэу фызэрыщытыр гу лъызогъатэ сабийхэм, хэкур уиӏэным нэхърэ нэхъ насыпышхуэ зэрыщымыӏэм. Аращи, нобэ дыкъыщӏызэхуэса цӏыху гъуэзэджэм пызощэ. Мы цӏыху гъуэзэджэм и цӏэр ди къэралым и мызакъуэу. нэгъуэщӏ къэралхэми фӏыуэ щащӏэр. Ар цӏэрыӏуэ ищӏащ къэрал лэжьакӏуэшхуэу зэрыщытам. Къалмыкъ Юрэ гъащӏэшхуэ ди жагъуэ зэрыхъунщи къигъэщӏакъым. Дунейм зэрытетар илъэс хыщӏрэ плӏырэщ. Лӏым и гъащӏэр къызэрабжыр илъэс бжыгъэкъым жыӏэгъуэм къикӏыр аращи, дунейм лъэужьу къытенэр игъэщӏа илъэс бжыгъэракъым, атӏэ ахэр зэригъэнщӏыфа ӏуэхущӏафэхэращ. Къызыщалъхуар Къэрэшей-Черкес Республикэм хыхьэ Абазакт, пасэм Еджэбэкъуейкӏэ зэджэу щыта къуажэ цӏыкӏурами къыздалъхуар Юрэ, утыкушхуэ ихьэфащ, и гупсысэ щӏигъэдэӏуфащ властым и гублащхьэр зыӏыгъ лӏы нэхъ пхъашэхэр. Урысейм и цӏыху щэджащэ Къалмыкъ Юрэ и цӏыхугъэр, и лэжьыгъэр, и къэрал ӏуэхущӏафэхэр иджыри психологхэмкӏэ, политикхэмкӏэ, политологхэмкӏэ щэху зэкӏуэцӏылъщ. Къалмыкъ Юрэ Хьэмзэт и къуэр Урысейм и тхыдэщӏэм хыхьащ юрист-цивилист еджагъэшхуэу. Ар ебгъапщэ хъунущ иджырэ къыздэсым зи щэху псори къамыхута Тунгус метеоритым. Адыгагъэ, цӏыхугъэ хэлъащ, дунейм тетыхункӏэ зы махуи игъэпудакъым адыгэлӏым и фащэ пщӏэмрэ и щӏыхьымрэ. ӏэнатӏэшхуэ пэрыта ди лъэпкъэгъум зэгуэрми зыдригъэхьэхакъым фэрыщӏагъымрэ пагагъымрэ. Къалмыкъ Юрэ къыхэзгъэщыну сыхуейщ, къулыкъу лъагэм зи щхьэр игъэунэзахэм зэи ящыщакъым. Мэзкуу къалэм и проспектышхуэхэм щрикӏуэми, и нэгу щӏэтыр Джэбэкъуей цӏыкӏум и уэрам бгъузэхэрат. Япэ лъэбакъуэхэр здича щӏыналъэрат, псым и ӏэфӏагъымрэ щӏакхъуэм и къэуатымрэ здызыхищӏа Инжыдж и псыхъуэт. Къалмыкъ Юрэ и гур къеуэхункӏэ, псэухункӏэ хуэлэжьащ и адыгэ лъэпкъым. Адыгэм мыпхуэдэ псалъэжь диӏэ, Адэфӏ къуэфӏ хуэщкъым жоуэ. Ауэ а псалъэжьым Юрэ деж щегъэпсэху. И адэри узыфӏэмыкӏыжыну цӏыхуфӏт, цӏыху ӏущт. Езы Юри зыхуэдэр мис сяпэкӏэ итахэми жаӏа, жамыӏами ар зымыцӏыху мыбдеж зыри щӏэскъым. Шэщӏауэ, пэжу, щыпкъэу, и ди къэралми езым и хэку цӏыкӏуми хуэлэжьа Къалмыкъ Юрэ хуэдэхэра цӏыху лӏыхъужь зыхужаӏэхэр. Къытезгъэзэжынщи, дэр къинэмыщӏауэ, Ди лъахэм къинэмыщӏауэ, Къалмыкъ Юрэ къэзыцӏыхуауэ, зыдэлэжьауэ, зыдэщыӏауэ щӏыпӏэу имыгъэгушхуа зыри щыӏэкъым. Абы хузэфӏэкӏащ зэман гуэркӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ди республикэ, ди гъунэгъухэм я деж Тӏэкӏу зыгуэрхэр къежьами, мамырыгъэр къыщихьыжащ абы деж. Абы нэгъэсауэ адыгэлӏщ хужаӏэу сыт щыгъуи нобэр къыздынэсым йокӏуэкӏ. А зи гугъу сыщӏ къэралкъым республикэми, хэми къинэмыщӏауэ дэ ди дежи хуагъэфащэу фэеплъ сын бжыгъэ хуагъэувахэщ. Къуажэхэм, уэрамхэм я цӏэ, и цӏэр фӏащащ, еджапӏэм здеджам и цӏэр фӏащащ. Иджыри мис ди хасэм и тхьэмадэм зэрыжиӏамкӏэ, абы хуагъэфащэу адэкӏи и цӏэр зезыхьэу цӏэ фӏащыну пылъщ. Зэрыдунейуэ щыпсэу адыгэхэм я цӏыху цӏэрыӏуэхэм, псом хуэмыдэу Къалмыкъ Юрэ хуэдэхэм ялэжьа ӏуэхугъуэхэм фӏыуэ щыгъуазэу къызэрыщӏэкӏам щыгуфӏыкӏащ конференцэм къекӏуэлӏа щӏэныгъэрылажьэхэр. Блэкӏа зимыӏэм къэкӏуэнури иӏэнукъым. Блэкӏам щӏыхь хуэдмыщӏым, къэкӏуэнухэми дэ щӏыхь къытхуащӏынукъым. Мы лъэпкъ ӏуэхур япэ дыдэ зыгуэзышар, дунейм тет адыгэу хъуар зыгуэзышар, зэгъусэу зыдэзгъэлэжьар Къалмыкъ Юрэщ. Дэ апхуэдэу ар нэкӏэ тлъэгъуакъым, ауэ ди нэхъыжьхэм, ди тхьэмадэхэм А Дунейпсо Адыгэ Хасэр щызэхашэм хэтахэщ. Ахэми абы и хъыбар къыджаӏэжащ, ӏейуэ щытхъуурэ къагъэхъыбарэжащ абы жиӏахэр, ищӏахэр. Ар адыгагъэ закъуэм темыхуауэ, мес ныджы абыи щыжаӏащ а Советыр Урысей Федерациер щызэрахъуэжым, сэри сыюристщ, а закон ӏуэхухэм сэри сыхэлэжьыхьащ Тырку лъэныкъуэм. Ар ӏейуэ ӏуэху гугъуу зыгуэрт, ар Османлы къикӏыу Репабликым Тыркур щызэрахъуэжым ещхьу зыгуэрси, а ӏуэху къиным хэлэжьыхьауэ. Ар ди адыгэ закъуэр мыхъуу Урысей Федерациеми, мо ди диаспорэми псоми ӏуэху дахэ хуригъэкӏуэкӏауэ зы цӏыхуси абы щӏыхь хуэтщӏын хуейуэ солъытэ. Сэ федерацием куэд лъандэрэ сыхэтс, ауэ нэгъуэщӏ гупхэр къэдгъакӏуэурэ дэ ди япэ едгъэщурэ нэхъ щӏалэгъуалэм иралъагъу хэкур жытӏэурэ нобэрэ къэс дыкъэкӏуэфатэкъым. Си насыпси, мы япэрей сыкъыщыкӏуэм лъэныкъуиплӏыр зэгъусэу слъэгъуа хъунущ. Шапсыгъым ди хасэм дигъэхьэщӏащ. Яужькӏэ Адыгейм Къумпӏыл Мурати, Рэмэзани, ди хасэм и тхьэмадэми хъарзынэу псори дагъэцӏыхуащ мы дыкъыщыкӏуэм. Мы лъэныкъуиплӏым туристик жыхуэтӏэм емыщхьу ӏуэху тщӏэну дыкъэкӏуаси, хэт дыдэлэжьэнуми ахэм ди гум илъыр я нэӏум я пащхьэм итлъхьэу, ди нэӏукӏэ дызэрыпсалъэу апхуэдэу лэжьэну дыкъэкӏуащ, ауэ зыдгъэпсэхунуи, ди унагъуэхэри, ди сабий бынхэри ди гъусэуи иншаллахь дыкъэкӏуэнхэщ. Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм папщӏэ япэ дыдэу хуагъэува фэеплъ сыныр къыкӏэлъыкӏуэ екӏуэлӏапӏэ ящӏ адэжь щӏыналъэм лъэпкъ ӏуэхукӏэ къекӏуэлӏа гупым. Пасэрей пшыналъэм и бзэрабзэ макъым щӏэту пщӏантӏэм дохьэ лӏэщӏыгъуэхэм яхъумэ гукъэкӏыжхэм, тхыдэм и пщӏантӏэм. Ди адыгэ лъэпкъым историе зэриӏэр, тарихъ зэриӏэр нобэ дызэплъахэм псоми дигъэлъэгъуащ. Нобэ дызэплъахэм ди адыгэ лъэпкъым щӏэныгъэ зэраӏэр, ар хэтлъэгъуащ, лӏыгъэ зэрызэрахьар, ар тлъэгъуащ. Къалмыкъ Юрэ и пшыхьым дыхэтащ. Абы и щапхъэ къытетхыну ӏэджэ тлъэгъуащ нобэ къэрал зыхэтым пщӏэ къыхуащӏу и акъылкӏэ ядэгуэшащ, къигъэзэжу адыгэ лъэпкъыр зэрызэгухьэным папщӏэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм утыку къызэрихьэным хэлэжьыхьа и адыгагъэр сытым дей къигъэлъэгъуащ. Цӏыхум ядэгуашэу цӏыхут жытӏэуэ щапхъэ къытетхащ. Мыдкӏэ дыкъыздэкӏуахэм дызыбгъэдыхьа цӏыху псор мис адыгэ лъэпкъыр жыдагъэӏэуэ дагъэгуфӏащ, дагъэгушхуащ. Сэ илъэсибл ипэ мыбы сыкъыщыкӏуам щыгъуэ зыри дымылъэгъуауэ, зыри дымыщӏэу ахуэдэти, унагъуэ, унагъуэ гупу унагъуэ тӏощӏ къасшэри мыбы дыщыӏащ дэ тхьэмахуитӏкӏэ. Ахэм зэ деплъри, абы иужькӏэ аргуэру зы илъэс иримыкъуу унагъуэ пщыкӏутху зэгъусэу дыкъэкӏуащ мыбы. Ахэри тшэжри, абы иужьынкӏэ ди щӏалэгъуалэ гупыр къатшэри мыбы къыщетшэкӏащ, ансамбль къэфэкӏэ едгъэщӏащ, пшынэ еуэкӏэ, шыкӏэ пшынэ еуэкӏэ едгъэщӏащ. Мыбыкӏэ цӏыху итшурэ цӏыху, цӏыху зытхущ бзэм теухуауэ, хабзэм теухуауэ, пшынэм теухуауэ ди сабийхэр ирагъэлэжьынуэ щэрэ плӏэрэ дэ ди лъэныкъуэмкӏэ курс щедгъэкӏуэкӏахэщ. ӏуащхьэм тет мывэр зрагъэлъэгъуа иужь, адэжьхэм щхьэщэ хуащӏа иужь Тыркум къикӏа адыгэ гупыр щӏохьэ Али-Бэрдыкъуэ цӏыхубэ музейм. Мыбдеж щызэхуэхьэса пасэрей хьэпшып къызэрымыкӏуэхэм я тхыдэм щӏодэӏу, зрагъэлъагъу, ягъэщӏагъуэ илъэс бжыгъэкӏэ адэжьхэм къадекӏуэкӏа псэуалъэхэр апхуэдэу хъума зэрыхъуар. Уеблэмэ, сабиигъуэ жыжьэм къадекӏуэкӏа джэгукӏэ зэхуэмыдэхэм дехьэххэри, чынджэгуми хелъасэ. КАФФЕД-м щыщхэм ди хэгъуэгум и деж зызыдаплъыхьыну хуагъэхьэзыра программэхэм япкъ иту гуфӏэгъуэм тету Хьэбэз и дежи ирагъэблагъэ. Хэгъэрей нэхъыжьыфӏ Жумай Алий и адыгэ псалъэмрэ ерыскъымрэкӏэ пожьэхэри хабзэм тету щӏэнхабзэм и унэмкӏэ яунэтӏ. Адыгэ фащэ екӏухэр зыщыгъ щӏэблэр сатыру къеувэкӏауэ хьэщӏэхэр щӏашэ. Щӏыхьэпӏэ пэшышхуэм зэуэ щыболъагъу ӏэпэӏэсэхэм я ӏэрыкӏхэр. Хьэщӏэхэм яфӏэхьэлэмэтщ адыгэхэм сыт щыгъуи къадекӏуэкӏа ӏэщӏагъэхэр иджырейхэм ӏэзэу къызэрагъэсэбэпыр. Ти адыгэ бзылъфыгъэхэм яшӏыщтыгъэ ӏофхэм дышъэидэм, уагъэм, шагъэм, дэнлъэкӏхэм зэгъэпэщыжьыным, ахэм ягъэшӏэным ыуж сит, ахэм садэлажьэ сэри ары. Нтӏэ, мис иджыпсту гу зылъыптар мыбдей къагъэлъэгъуа дыщэидэри, мис мы ӏэпэӏэсагъэм къыпыкӏахэри дауэ къыпщыхъуа? Фэ къэвгъэсэбэпхэм ещхьу щыт? Ары, ары, зэфэдэ къабз адыгэм яӏофыр зэкӏэри зэфэд. Пшъэшъэ цӏыкӏухэм яшӏыгъэхэри сшӏогъэшӏэгъон ныбжьыхэм ныбжьыкӏэхэм зэрагъашӏэмэ нахь къэтэущ тэ тэри. Къэбэртэм фэдэ егъэджапӏэхэм ядгъэшӏэнэу, сабийхэм ядгъэшӏэнэу амалхэр диӏэ. Армырмэ ти хасэхэм, Анкара хасэми, Истамбул хасэми, даурэ ти хасэхэм бзылъфыгъэхэр къызэрэугъои зэзыгъашӏэхэрэм ятэгъашӏэ. Ныбжьыкӏэ зэзыгъашӏэри машӏэ, шъхьэ мыр тымыгъэкӏодыжьын папкӏэ, къакӏорэм ядгъэшӏэн папкӏэ, а сабые пшъэшъэ цӏыкӏоу тиӏэхэм ядгъэшӏэн фай. Адыгэ ассоциацэхэм я лӏыкӏуэхэм я нэгу зыздрагъэужьа творческэ ӏыхьэм щыпащэ зыкъэгъэлъэгъуапӏэм. Хьэщӏэхэм зэуэ гурыхь ящохъу щӏэблэ зэчиифӏэхэр екӏуу утыкум зэритыр. Хьэбэз куейм и творческэ гупхэм хэхэсхэм нэӏурыт щащӏ щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ мыбдеж кууэ зэрыщекӏуэкӏыр, ирехъу ар театр теплъэгъуэ, е къафэ, е уэрэд.